صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Wolimalon an barkabla foli amrata kadi Nourdine TV ak bela dinema katrete men sine binyolo kitolo sin kakala radio ma bakle no kalbela dinfo kagira kala ko jombi sidi ala tando anye jumasi le robidi jumasi men ben me karo tele kono ma sanwa flamo an kelena anna mo ba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina la yel hazo Cheikh Souleymane Sidibé Nourdine masake bidinya kabela mo ba banko juma salla bate jankana nala jama jankara mo bal kunu fe kabe wolimalon sala ko ma ni ala sunama bi juma sin ko ma ba bakle no mo ba ko ni adna bo ala jama ya ko binyolo kala do ke araba dem bela dinan ko nye kada bari makil hal bisa ko ni ka anlo nyumale ko ni ma kan gbe kan bo juma ma oro ka gila kala ko bara kala ke men ko ni la hazu Cheikh Souleymane Sidibé bolo bi juma sikena kan bate ko no ya o to do di wala ko ni jo ginen ko ndi tana to kala jole ko ndo bi jo bele ka kala ro ka fola ro joni ni kama fena juma sala mbale ko na di abona burkina jamana le ko ni ka joni ne ko ni kala ko sula la ji asula fo ko le fena ko no ko ka bela dinan ko na mo bana to takala jole ko ndo bi ko kala ni kama fena jo men ni ma kama ma fe bala u ma fe fitna men ko na fe mo ba ko na brasi man foro ko na anya lon tibinan do o ni ala suna ma basi wota to kala basi bele le fena kan biolo la Cheikh Souleymane Sidibé an to takala men do bi ko ka bela dinan ko na kadam na ba so madala ko ma ha anya ko mala nyoro men do ala bade mbara bo fam bela dinan ko do kadam na kan karti mo an rom blama bate du mo an na ne flaso tan fla man kam so tan fla ba ko ni anya ko ni bate ala bade mbara na ka bo abela dinan ko do abeto nan kala jun kambe wala jam sona mo baldi bate lo ba mo balo jankana mo balo bate ko ba mo balo abela dinan ko ma gina no binyolo abarka bla jamanya kala jama ko no fofuliro kala jama ko non do men ko ne ko non kala sa ko ndi o temin ka bola sigirin jamana kun tan saba ka beta kala sigirin sokolla ka abela dinan ko ni no binyolo ambade no ka fara waso jamana la alu yambi kulon kala jamana kurusani alamini abela dinan ko nyambi basano kalu alu yambi anyarema ko no lete jama ko na alu yambi anyarema ala bade mbrana cheni muso dinni mo ba kadam na somala ma hanka se watini ma lo na kanya wole ma kuma alinya bena lo ma nyamagia kondo ni ala suna ma ila Cheikh Souleymane Sidibé adna sen ka take jomen do be ka kelaro ka folaro ka ta kala joti minin kun ka abramen gini ka trete kala basi bilbil kun ka dalaka ni anyondolo ka trete iri men kun tra sola abro mela ti ko no akasia ro bita fene atato kala wole kan ko ka bela dinan kun na ni ala suna ma mo ba kun ka men fo bade no besi ka jama fene besi ka ralu kun na me bido jibe kun ala kala to le nyama si an nyama kale kama so anyi lo ma karole kun do anyi baraka karole kun do anyi batu karole do anyi nema karole kun do ni ayara marna karo kondi men kila amlo ko sinkaro kuna tele mo an romla anya wole kun do bidi ajmas la bam fina anya lo bi ro nema men ro kayra men kun do makama men kun ro bakele no afanka kun kabu besi wati na ka ja kun lagbe besi karole kun na me ni la suna ma ko kuna tim to bi basi gini kun do mo bala kene kan nurdin kene ka kankan bate kuna adina kana famia so abela den kun ko ma jama kun na na yama kene muso dinni mo ba abeni fani gbele kun ye ba bena na hamina kun di bena ne kamene kun di hamira ba jonde wole kun ma sa siti ma sa fanka ma de na ya Allah subhanahu wa ta'ala ro ila Cheikh Souleymane Sidibé ale kun na mari te gbenne bela dinan kun kala ma bembal ka menke falu ka menke mo so bal ka menke mo ina kun ka menke na ayetule ni tunya kun di kala bato komi sabal kala bato nyamma komi ne mel kala bato nyamma mo ba fene ko na awle fonfondo binyolo kaslama ala sabati kala uruki kala badin kun makara keni muso dini ani mo ba kala bela dinan fo kala kun ge journaliste ka sia no binyolo men fana television kun na katete radio kun ma kadam na Abu Touré ma katete yam sabel suma ma o bela dinan kun ya no binyolo amara sanfila sangara wole sabel programme li ayambi ani ala jama mfali kamara wole kondo Mohamed Konde wo wole kondo katete vraiment soirée ma bela dinan kun wole do kadante li radio television katete internet ma wole kana suru li ka fara bin ko jamana la ana technicien sine studio ko kankan fan fe ni aye murba kuna tedi katete muso kuna tema sigiri fan fe joma guinée wole koni ye Abakar ba koni di jon tele résil ka programmation ke anya wole koni Mohamed Serif li aidala kalbela dinan fo kalkulu ke ni mo fama sa sona mama sa siti masa fan kama dan tele fen fo ka ambuloni ni beba ban tuma mense amba kana kelen kana flamen so kala mo bata bakoro adina kana fama so bela dinan ko ma wassalam.
Canada mangininka wali jule bando kanye America ngininka pinabile bando kanye Nari ariye wali jule bando kanye Nabu ariye pinabile bando kanye Ilala subhana lai wa taala sarabana waile pinabile bando kanye Solomana fe la ilaha e bala pino bena ma kai maro kutubudina la ilaha ba ko mana sidi bede du ba ge Solomana fe la ilaha isala bate ngi fora kalimane la ilaha yedo mono ba ya no ngi fora baitile la ilaha isala ganga ngi fora kalimane la ilaha Baitilela la ilaha kaba kono tele kaba ma kai maro wali junina la ilaha mala mori la ke wadi kai maro Solomana la ilaha sebu sele kaba nya kai maro wali junina la ilaha ba ko mana sidi bede du bage du Solomana fe la ilaha amara sampina kanya wa ke bani ko la ilaha mali ba ko ma bade ne wali gila ke ba wodi la ilaha Sori turele kaponya kanya wali juniko la ilaha maponya murile ke wadi kaimado Solomana la ilaha subhana la gila ngene gara kalimane di la ilaha gila ya baraka dara fodi kala wili Solomana bolo la ilaha subhana la gila ngene gara kalimane di la ilaha gila ya baraka dara fodi kala wili Solomana bolo la ilaha Solomana la ilaha mana majamanu mangai maro wali junina la ilaha wala jamina na kenindi ay maro kutubulina la ilaha mana majamanu mangai maro wali junina la ilaha wala jamina na kenindi kay maro Solomana la ilaha ay maro wali junina la ilaha ana mariya pam pam Solomana yondoro la ilaha la
الله أكبر ولله الحمد ولله العزة الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Salatu kata kira ini mati alam mawjala. Labunti kudu sahabat lo ke alam ni'mat ma alam mawjala. Kena yang mulu Mehmedu Gulu Azimudu Walijidu ke alam ni'mat ma alam mawjala. Laji maliki turi muy bafrelu Allah nema alama jidida jamamen majine saya frele ni beko men ni salatu ka kanka ala nema ma alamo cera yellu bamelo famen kan nen karakorobo kala nema jidi singaro karakala alamo cera nalan ne majidi singaro barakala ala mo cera ninna in fakara trollo bi ko lawli dina barakala ala mo cera ninne nan in fakara ne mado ni wole jila ko jidi ko sabati dina ni barakala ala mo cera jamame yen nabinindo saya frela beko men ni salatu ka kambi ka ala nemal ma ala mo cera jamali turu ye aradola saya frela beko men ni salatu ka kan ka ala nemal ma ala mo cera jamali internet mafuleka suni tele saya frela wuluko nyakse lolo ye para legi men ni salatu ka kan aludo ka ala ne maluma ala mo cera men ye television mafule kan suni tele saya frele aluko men ni salatu ka kan amma fule baludo ka la ne majidi dina ni barakala ala mo cera nurudin saya frelu a cena amuso a belane golfiyane kambi tali kono na kera trolo ko lawli dina barakala ala mo cera na kera nemado nyewale jila ko jili ko sabati ali qur'ana barakala ala mo cera tureke kondi duwoke duwo men keto wawuni ce alado ka ce Allah kira ka banka to wawuni ce o bolu do melu kere alafe jome ye to wawuni kera jonjuru muto jonla fontiani Tubuh ane bawa Kamu dia nak kuma fawole sini Ake mulu dia nak kodo fangka ala kerenela Kala dunia jamani makunya ma ala mo cela Tureke Nia fanyo le bolanda do ala le okolo do nago Baca kalu, lajina kalu, Malian ou Ivoirien, Sénégalien ou Gambien, Burkinabé, Dane Yakumala Abunyanabi,
Nentuma londo dan birimako. Dabarelo ni woye kumala. Dan makon se mansame. Jamani makonya fankai mansawdela. Bafolo ni laji solo barasuma. Kela ya franen ko batemo bolula. Kalau kata men sona berat dunia tu, no kita bado sikirin doni, lagi solo ko benda meruma, boldin aji boldin ni musuhnya la, lagi ko makan nu hena kodi, boldin afodin ni musuhnya kalau fana bicara malu ko bilisi. Masoro dunia le kulo suluma dunia badi la nyawnya amali yamen natere kele wulde malolondo kamasoro dunia iba jama soro nyawnya jama ko makeme no harigele wulde malolondo Sabula alabi so yesila alabi jafana yesila turuke yoyo alalla molu baranga akamen dosu laji soloma wol barasanama alalla molu toloma lonne radio la akamena linaya laji surugoma uliye radio la menga moli ye television mafla ka suni tele men sono mendi manayane laji surugoma molle internet gambi dunia kono Allah kono lo filu kadaji surugoma mafla kadaji kuma kana me ele alale ko ke lay solo ye jolle ki sarankana folo woro menu nyaksem ye maflela menu tolu sinkale dunya wati be maflema o sarankana folo alu kana denkena ya laji solo koma alu ye denkena ya alama la bante laji solo kola la baya ala kolela serankana fulana namusudu alukana di manaya laji solo maali di manaya ala la kile yamba mentu mandundo amni laji solo grafala tumbulu ye laji solo daro alutu ye damena mena mentu mandundo laji solo ye kaburu kono ani nyana suma foni jewori berenaga ko kay nyana suma bo fendi wala nambara nyon naka fo singaro tele muga ani woron fula bi kono ko lukasia koni kelebede bi kono ko lukasia koni kelebede haminu kasia bi koni kelebede kono do filu ka bombi koni kelebede yila ye molu se bolo bi koni kelebede anya ten kono ati de membar kono anya ye kelebede kono minne ji ye kele nyawle di alu dun goro yampi kanne ye aluye singaro tele muga ani woron fola kada ba de meno singoro usaraka jibini ne fe urudi barato rogo Allahu akbar Allahu akbar kuye kada ba ke meno singoro ibenche di be musodi ni lele baramba do na bate kana se kuruni kono keneninka saraka jibi men ne wodi mono te wodi ala no ne
ini kada men do ne yampi ise na kada ibolola ayi hala belo iti jere solola kada men yewoli ndafo alayi nim pasulo ni keda dunya tide kele kan fatwa nyena ni alama mol la kada lu fulen bi mbem bala cela sika yama yini kala Allah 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 boni manga na dia toro go Allah ko sunno min ala lebi e bi mo daro kan siama Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Alamadia Aldi ala fanisiriya yebi tafiya ile me bolo wudi ni jere ma feka na fa ye se yi tawla lo ala tafiya la wudi onge na fa ye se même nda fa menten da fe fonya yina ka musul laki warulu fi fa na fa ye se hawo ke Allah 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 ya Allah ya Allah ya Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala silamalu namra la ka fo kena kileka nin dallu kera fen loli kasoro alate dunya kile ndo sey wa kile wole duma di malaya jona wiya kulala dani dunya laba molu barakiya mo maneyama ninne le dallu kera fen waladi kasoro alate ka jonu manege kalu yenan deme alala kile nyala bato fengere yenjigiro wote ala kodi woto ne na baluma ala yo seredi ni wole kera yedugondo bonya me yenne kan ni molu nyabona fe ala militari singaro tele monu ronfula ye bonya ninti ya jense nesa dogo yaro Allahu akbar Allahu akbar la yisolo yi wole kan ibara woleli wo jebi ka jonna limanaya jonne jurubuto ma tumbo ani baba na kindi yedi ndamina na sisa moten kuma kamero ko ala jondo na ran yesuro o kan ko wani suro moma eba yefani so bele takana akol laji solo dan fin na ye kuma la ko ala le dunyene ka wulu dala bla ko wulu ye kuma menu fene mako ni bobo le wulu di kan no to de sila wulu la kuma la aba to mo men ta la ko kuma akabunya men kenye akoko ala ka jere sutura nyangi ko ka le taw suturate aya o bonen sigirini sigirin kalu ni alate hamim brasinna lajine be ni alate kudu brasin kana ko ni bolo farce na sigirin taka Allahu akbar ko saba ye sigirin bi nate ko alala hina julu sara woyedo na sigirin kono ala be haraki la ji sigiri ateji sura be ji telero Allahu akbar sigiri ala madin fakanya kalite be sigiri bi sigiri mo gote menenu sigiri ka fa jonya ke kana jonya ke ka sinji jonya ke
iti ta fi bolo fe itate me nya fe lo me solo no tali sigirin teletini sigirin denne harija nyini na daman ko sigirin denne bolo ye affaire lo siringa denne bolo ye société lo bara lo bi sagla asiama ye siringa denne lo bi ka harija nyini babanen ko segakela fa banen ko segakela ka harija wo yijere bolo ka wa harija wo di dolo bari kono sungurun balu yewul la sawaka bona ibani fani kasini manyuma ko yelo la ka belo ke yelo ola ni ma ke no le danye boli kono me juma me ga be ki takalo ana mo bolu mo ke uluka fa jonya le ke ka na jonya ke ka sinji jonya ke ka koro jonya ke adama dinu biri ba jonya ne ma dunya kono ka ke ijere la jonni demen bi si dulen koro si wati ma se silamalu idulen koro si wati ba se lomi jondi kun yete be bela na ta jeni ko yimo be jantu itaro sanji melu yekilila telemanilo ala yo la hina la ira kala le danfenula kwale sebela tirema ale le toko ala me baka jamana so dronje bi sanji maji so mena me siningalo sigide nyalu ni ngala singalo tele bi sebale watonni sanji berana lubara sunya doli sigide so kono sanji berana so kono sunya doli adamaden men faga ko la sele kuna sini koni kuna sini ka faga ka nyakse gbalado ka piesulu ta ka wadi o make fangwelo ka ne sigiri ni e sigiri Allahu akbar mbe ala wole ala ni welela ngi wele kamena kunu suro ne yime wa cheme wa muga aninani kila yamo keme sabani tan saba ula azmul ni wole jilu uluki wole togo mena ni to wole karifa menela ko wole yenne bolo iya fada jama kuruku ni manto menu ma wulla kidili koso ni deli ko le robi ele hinani ya fa mansadi ni ma ya fanne man tenjere soro ni ma ya fa sigiri ma sigiri tajere soro ala ya fanne ma bi ya fa sigiri ma yeji laji sigiri siringalu yalo kalu brako pate Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sigiri mala karo konondo wala makaro tan kele munya fala ala do ka te ala do ni ala mala ni bondo karo konondo wala makaro tan kele moro di jama per ma bi sigiri na korosi o dafala tuma me telu si sigiri jamana ka no din telu ma ko Allah demo frasela fa bi la luma ni maken ne fe kayira men lay solo ko no do ni la luma yi do ba tero Allah iti jere fe ite ala fe ite moyi balu fe ni sanji na da sigiri ka sumaya la do sigiri ka sirin ka fadi bo sirin ka ya lo cho ko kuma do brafo ni mala lay solo ko lay tela ala Allah sigiri nal mala mina ni ko no ko ya Allah bate kalu nalumala mina fonyo mena to e masisa na fa en ka to Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iduma yalla ni ala ni tanula ikan gesla mari ni tanula ikan kentondi même radi man yey man ni tanula
ikan ke jondi men ni menene ne himala kila yama anala ne me yama ni tando la kisine mandiri ne bai ni tando le ikan ka mantondo bedeli mi tando jama sani me senani ila sele kamen nakafu men ye fefe ni ka yampi dunya hami bedeli abuka ani kono lo fidin ni jiten ni ila ila mu na tamen ye aluka woro anna ne piki madia tafu ye na tawulu mafa ka hele pili pili dalaka nema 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 sirin ka fin na de dile moga ani woron fulano alambini dali saya kana o femina ka to lo ansela na mache ona sonne malulo ka di fama ka trenya lo ansela alambini maje ndo memba ka jebida sirima alo na to yane bani mo la ka kuma wuru ni ko kenan si ona do yo rawa siri kazoro ala nindo mbole ila kile nyade madu fenwore tenji ro ile alako fenwore tenji ro ile la kile nyako sombe fenwore tenna do no gbero ile alako jama men se na dinkirani no ulni hamina ne kono do fidile hamin ba to sele kono do fini patoma ni la hina maji an kan di to ila no do ye don ne di hadi mari ba ko di la o ti bu la joni ya kono ninji la kile nyale di jama gbere yeslaro uludu wona ulunato olubi gun wolo mi ulunato le kawa kuna dilla tundu ko bi mi sinem la ya bi ma nyalo Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sigiri no hina bra do le la sigiri mo balo dina madu sigiri tumami ala bote sigiri tumami fo mo balo la bato feno me o benata wati wala mo balo jugo to kai jugo to mati lendi misiri do bara do sobe kono bi ko men ka vole nyam makuno kabini mblana ala kan nasela santa alinani ne mado so kono folo ngala tere misiri te so mena la dina kono mo mba foro ko le wani so la tubila o hankili le jangarole ko le bayi wo fo bala element na kele kundo ni to kala kale la kuma da kundo ne dine ti le yere da bulu ni ko bay mo men me yere da ni mo wa so la folo ni misiri te so mena laji mo wa so la folo islamol te so mena ni mo wa so la folo kalimatu shahada te so mena laji na so misani so kuma man laji ye men se dona nye dona so lu kono misiri lo islama ya yi adamalu barako ko del lemina ka fo islama ya ka tarbiyo islama ya kala kelendi ne wona se dona ka wulu bonyon ka fe su kelente ka to ala ko o le na le kana so na tubi kuma so kelente bele ele ma moye hiji la fo rasul nga fo ka moye makata la basi awo ele ma moye hiji la fo soni ada kan tala fe wore ne wora yiri mem tege balato ta ma ke benina koreji nye koreji tela lomi balato mambi gamore la so mambi le kotele balato le to de se hola mini to ma fo mono te o de ala ngole wono koreji yete la mololomi ni mentere mamli kono koro muso ala mala hinadana akondo ikanaji alu wala yiri ni makaba
ndo isorosi mase folo to e mamili ko la yalu kawandi nalu mi so anyan ko lo aluna ngan ngayini ki ba wolo apolo jane tremendo lay du hanke dala ne ma ala maji Nya folloyi nalumi janto layi soloro wotala le zirile egalo aluya kalamate ko lu barasoro sigiri wallahi billahi tallahi ala bala lu ma sigiri kabanankoba lulo le ka ban fembe ya kono alu kono la bonya o parti do le tane ko ke radio di radio kuma la yende lu ko be da fali yembi sigiri alu barika nkan koro musoma hajaminata durki ko blankelente inadin temani nyeji ninsara koreji tegero yesalatu kenyi lainu hanketa kiya bakura aleni wofla le teren fe mamli ko nan sala le tere wolo hajaminata ko lay no hayte kuma lay soloye a woto tanenin kanyagala lay no hanko abara setu yaso amne sigiri ya sigiri kalandi kore jime yeninde ko tolo gafente lay solo ni kanyagala ikolo Allah yejiri ni te kotori ko mo de serefo brakoya ki kolo yiri ni na ka to asumba Sirafu la nema alama jirika. Ika longa ma wale sirafu mema. Mena na ntere yancho ka foni na jama ma ko jama bere ko do meni tekle ni ko ko de ni te. Ma wale sirafu wale ko. O bala lo ni bi jama ni wolo jama jonga sia. Olo ko sambra fo journalist uri ngo ka kuma kana songo ana rajula. Wole ni wolo ne kafsa dialo. Aluki iteje na yiriki koro nselen ko koreji dafe dunya bara dafa musul lato fasa sungala le dune tere yiri sanfe allo ligise men dune ligise wo fadi sobo bene ko me musul daki baro be tami nka ngolo na yiriki ba wolo ko to mameli kono mo ngulo yiriki koro bla do jira ka koreji te amba wotela numunu ta jala meye koni soli diara jala na la janya jala di maji dine bolombale la fila ka di kawaso alugo fenan ko fo ngon tan ko do ni mo wa o fenan ko fenan boyi men laji solo mo wa balato la tubi balato kalu la tubi
ne wala na soro na dina ye balato ne wala soro ne dina sabatini balato ne wala soro ne balato mo bolu sebe ala koma ko gore meye meni ala ko tebe ni mo bolu ka nyon ko lan kono nyoya mo bolu ko ne don goro ko fene bolu sen goro ka yeto ala koma balato mo bolu ka ne bunya wole ko so ko bunya ye balato bi amatiye alo bunya tetiya fo ka se bulu fe loma mo ba oye mo lo bunya le ma ba le la dan ni bunya le ka ma sa to bunya le mo ni ye mo ba do ya le ma ba le la ko kun do ya le di koreji wole te banna laji solo do na kankana la minindo wole tama do wala se por fiya ko nyo wajuma sali ka do wo ke soyi wala tere misiri por fiya bolfiyan kalu alu sebe yetina ma bolfiyan kan dindulu ye kankanya wallahi udulu karanenne alu sebe yetina ma moluye jamana nyafe bolfiyan kan dinno uluka loni ke uluslani alanye ulla alanye slanye na la loni ka bonne tadi na mo la tibi bolfiyan de na mo so la tibi de ne wala tere le bolfiyan juma seli bankoro iri judo ye cheseli muso seli wole ye sola musul duwal dakanta jel duwal dakanunta mbone wole kalama tanto juma misrela nkamo balu ko lankoro nyoya alu ye dunye na tone ala ko ni islama ya lema jama kuru do ye so kono menu ye fembere patola ya mente ala ko di anye jama kuru wo tawilalo anye to hangili kele ga wole ye ala ko di no ma che do wu men dan ta che ni ko sari Allahu akbar sile bol bi nyamo bol kan ko lo ko nyoya ke ko lay solo na ko ro men ye so ko la teli kamera yiri da blay yiri ni bo so gono amara dunya ni te fasate kelete amara dunya na mantranga ala tra ye koroma al dikiye anga yiri fula wote ko ni ligi se mentere bori finja muso sali muso lu tere men sola wole masla ne tere chalu tali ligi se men fenen tere ye wolo molu silana men ba kili ko na yiri te odi hami ko nyante ligi se la nyere ka tiranta ka yiri te sunya dama kala turu ala miri kili ligi se men dule ches muso sali la na kelen pe kan na jama bon wallahi alu bonko alu kana wonko yoro ko ini wole tela ko labe legisa masemo mansa men ka legisa wolo komandira molla tro ya ko ma ne ka mansa wole teli kwa yi dunya bol finya mo ko dunya ko ro here me ye ko ma a do la wo kan man tro men ba ke ya ayo lawli o ko do yela ma kelin kide no mara folo do na so ko no ni le ki tolo ma lo fo bol la fo ko ma lu lawro molu boko da lusi bonu kono ko wa punyani bili ya di borifinya ma kuile yo kuma lu fala ro sino kuma lo sila dala pinu kuma kano menji to ini wuli yen menji na to ini wuli adi ke ko fla di ini so to mano ife i kuma kano katera ne milite so mo balu milite oro kuma wole bi kala saluma mamara che seli ni muso seli ne kate jina men trafe an ka tile woro fla de ken ni wul ye kelela so kono molto kalama mara tere ni che kumbere kera dunya kono pate ka dogo la jine ka dogo burkina basile mbolo yandi ba fene na bosi sa ni che kera dunya kono da yi solo le kuma kande ni che bore kera dunya no ki lani la basila ila dalula ko mel lani ala nyami nye yante waran chebra jama fen nanebi sika yebo aluro tamayi yebo aluro men ni sika nale tunya ya do tunya taro ulu bedal ni so mi katre te ile men nane katre lani nakoroma Allah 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 ye hinana ora ke bele nani ti kuma nyanya bo ino kuma menu fala kunu akuma lu masaha de
hinalina na soma dala kilen kuma ila ibe santange kuma le tisi bolado mais borfinyan kan ne la be punyani bi ya meti hambi tene suma tene fola ni le matu ke borfinyan yi ala yo siredi ne o kera le ko suru korota kalura ko to ala yi ne ora hono ko wa ko lo folo amanyo ne ndibi ato ba koro ne le ka fola de ba korote te dunyaro mendi se bonin kala ne la yisolo korote e ba me lolo ko marasa fo ko ala brasema adama demenu ye nurudin kono e ba me lo mi ko me marasuma fo ala brasema tieni musolu ka fo ko mo la dalu de sene ne di mana ya mobo ati ha kuyo batide akun basiro akun korotero nurudin islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam ima wati ni demusonen yi demusonen trela ko fu men kalaso somalo alobi la men demusonen chinko ni mi solo adibo wala di tabali ki sene iti jere solo koko ama fle amara sangoro vla bo demusonen na korosi yoro ila fo le ko do si dia ko bele do tali ko ni do ri taji ke do daro ko bo tayi resoro na ami ni zoma mengara ko ni ngara wati na yido na le kudu ni mbudi kala man ni la usumba idaka hamini jama hamini alama hamini jama hamini alama ko basi miredi ko basi mudi ko eta bloka dunya te kunu wanini men ko tere ka te kala ko na riemi men fari mantere ni ka gambi ko te ga riemi man de jamana ko na riemi hijere berengeka saya bani malomi ino ko men lo la basiye na lamara na kono yi kelen pe taro men ni mena malaka pali ini mina hijere berengeka ni do ma boloka yemen na fulu kendelu saka ila daluni la krisila ibake wala lahara ila suma yani ila muritu yano yi konsonu mina biye wa keleni ni ki kolo yi konsonu la ni te dunia ala be dulu sabitalla ala ye dulu saraman sabedi ni suma men karlo ko kuma ni be tima nyeya yembo hey wala ko bobo dane Allahu akbar kabine bulala ibrahim na holo no ko surasido ni memi so mo fami lo ni mo yuro mena ndo kele fo fofo ibrahim surasi mo fa ko to la fo kaso fo ko mai na momo kele kele me yairo ne te la mo fa so ni ga nyeso maluko mullo fe bare le mina la ko ala le wori kasoro buyali ni mo de kele la mara ala jati maria hamini jama hamini ala ma no nela nata alla nata ala ma mafara nela bela ya alla bela ya ala ma dawdi kabanan ko men kele basi men ye bona sulalaji laisi bu sise imando alai brebe temma ko sela ama ko obage aye bita ga wolonta suri egolo do nanen bi ho jamaro sorasilu polisula ijando de hamin presite moro kuluna moro bela ira biko tiella mon nani nani jamaro bi anyi singaro de do kuli ya feli muli wati ka wa jamaro basije ni wati kala tieli woke kono nya fo tieli lamni nte mo la barala de men ka tiella ni nya labda nyewla barala ni ki sumaro atiya tuile le bono ka banki moloki ke bolo ko yin ka masere de ni nolo Allah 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 ataika na bo sanji men na do sirin sabateri do soro Allah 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 la
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dabari dun na ne mabi o fana tuma de o ti na la bone lo la bon lo bon ma pe me lo ma fe alwara basi dabari wota kawabla molla suba ko bon lo yo kabini dabari o fana bla rai bon bi lo o di tesoro na bon fana bi ko lo ko ya ma go bon ti lo wodi le te di fa bon bi lo duwa wu men kere ya wolo nin ko adamadenu ye ko fen kono menu ye na fo ala yal detien o duwa wu kende wo temen kono fe men tere woti la ko ngoro ala ka wole la ko abara la ko kana amalo annabi kabina fene na bora ora bi manson bra bara do na ali oro ka ko su to dunya be suma wa ka ko su to dunya do adamaden na limana ya be sabati wa ni kamulu yedo na basi koro asiyama ye basi ladi anyeteo to yemba wore kan temba woreti la nya woreti kono idido dadulu fe ilambete nyenne sedona wala ko sol laika bakunati abiye sebeke ka communiquer ke soso na ya fe nurudini do wa alla solo kono ko wadi wo woke amba ba sali la ikoro samba fo pe do wala fara kere ka ni sali temene ikoro ali juma sali do nanni ko ni ko wa solo kono ko men yeye ka wulu tinya ka solo do abnyama molu yalu tele so misali so kuma aiki ayi kan so kuna le ko so do ma biro ye so na ape fefe na ya fe nyowa mbolo tani mbolo ya be ko hamini jama hamini alama dabari wo brana dabari wonna koro musobere kawa ko tenu makosa dallu tilu bolo ka wake me woro mina musola ka fenda ma ka wa ka brudulo igala bole ilo na tala le kala bole ayitulu na basinna sindana sebemen yetu kulo ko kamen wole konteno inya femena mana bolo sindana sebemen yetu kulo ko kamen wole konteno ma fodi ngo ala sobelu wala sintana sebemen yetu kulo ko kamen wole konteno ayitulu na menandi nurudin ko ala wala barakale loro lete fendene tede ko ni mendi ego lo somol no kiyame kala musola ka wache ma woro minala ko ale do na den de me holi yake holi ka banka bara fe wodo musobulo ko kabru o bro lati dudo bo mono temina kala yala al tenya sumala ko nya susuma ka banka fo ye kono ko labo dudo ko fali do den do ba lu yeki asu wole gala wo dudo e ti jere solo e bana fa ye ko ta kalo benente folo adi ki abere lay ke ko dina wodi bele dama ki ne ke president ni na lolo ka do ni do muido lolo ka do ni muido muso wole kasimanton na entre la ya ko wa fo aye dudo ko lay solo ko ka bra men dudo ka bla ni ko ngana ko ma waro ko ku bi malwala o fene marana musoro wala bo dudo o fene marana wala da to burkina ka sisa ka tafulo adero billahi mbetta keni no sisa naki bambi suralaji naki banki portaro nyasu meno be sunte sisa fene be sisa yine katre pasiso ala ta ka fo gidi segula manyo kuma be mangoli Slowly, over a canate, also over a dome, so the one of Yesu, Kawajari and Nangwama, Kavanga Kireki Mabodi. My Abasi Solano, I Jaman da Hulusi, Nelly, but you mean narrow. That back a Pasico, about Jiraki Kalibu, and then so the one Kavanga Jeriki of Razi, more than Gary. But don't want to say more. So mam la baramuzulu we da furusi ne sise yina wati be sise yina pri ko na sise kini na sise fulani na mana dunoni na badi
ba bien ina o badia do mo ani no musulu ba mina ko wade mutu ay da bulo ga bay da bulo siringalu nay manje bi ni ngono do ko ba ay da bulo ga bay da bulo siri musulu aye bay ni mana do no mina mena ko wa malo ay di nyoyo sa bay ti nyoyo aya fa ye ko lay sulu go go mo ko wayro ro go be ma fa no man no ya memma yi ko fene ma ya nya ya da wala jaya Allah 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 ala nimbulo kera fe wore menti le ala la kile nyaari mballo solo la jine kundo bala woni la yira pi fe ya be lan kele gambi ta folen tema jina le njigiro nye wole kilina wole fadinya yendo mballo ni kundo bala wume ya fe ala ya lan ne kele gambi yemmina yenke pasi sawoli yenke flanka holu sawoli Allahu akbar nindu mbuli ila kile banti yale mafulanantila adamadin ne yambi même seye wojula alu yalu sen kun alu foro mbele fonctionnaire siama maralo tiye baraju kela lu fe ka musul la jabona silu boya ka desro ni ka jibala sibodi ka lulu kono la lu boya la yisolo yen ne sedo na moridul ni somalu ale subagalo malunya la boji la bon telephone no ni mo ala la tene hande ma ne hamini jama hami alama nana ta Allah na ta alama mafa ne la belaya Allah belaya alama la alama ni madia oto la de basika mawe ay mamo frosede ni men fere ni senanga mo kana lola filibide mo kana lola filibide ikalo wolonta aluki to wula jana ka lola fili kana journaliste do ka umadini alubanda ka lobole la fili ne yere kama amma semne fali suboma duruke ba ko ne ka lo ko fendo la fili bitani ka ke odidire alu ye loma doni to ibaba nala lodi betene ni ndo isra braba la dana ala bolo me ki bori le kuina ne lo me de fonta wala ne pasika ni la toro se dan ne mawro idi bere ya bere so wolo nya fala ala do ka te ala do an woto la le joku na wori basi ana mo fula de ñelo la ko no le ko a lo ko mara sa ko alhamdulillah amen ora mara si ko astaghfirullah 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا حي يا قيوم يا الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله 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 لا إله إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهمي فعلي مومو ترلي بي بسجنينو سيكا ويلو إني تماي سيكا كوبينالو كاترته نور الدين كبارو يمنو كنا أفاني غي يمنو كنا سيكا ويلو فيو ni jama ba fala bi ibadu ila sokono dabari menu ye flanka fo ya fenu netene ele men na ne to katre na di la mani lo alubado solu kono ni fanyo men to sokono dabari fen ye men kala ma ite men kala ma bele ma hato katie iyela man ko muga an horon fla singalo tele man horon fla jote ko kala fe na ko ko tete fe ti afi alhamdulillah la yusulu le kafala ni ka ye fana atisi la bola jamaro ya nya ko fa bi mara ba sisi amanjeni nameni alubaso solifinu la ka frontul la ka fengbele agolo fana kono ya awusula de ore ta kala wole fana no kala turuturu ka dia do ajire lo iko me ala nya sinanye jon wala bon ka sa kala nya me ka le dia usulan wole ya o pasane feshi amanela nta fe wololo ka korota ya molu ya yi ana fenen do junju moluka ane kele ne bolon kele me woton ni woton ji hadi kama abone burukina men ya batola ayancho ati jamalo ya ne woton ale men na bonen duro molla suba goro o fana yiya musulu men do nentere duro kuna ka labo falido atenu lo o fana mara labo bi duro o fana yiya la isolo woto ji halika nyeme nyina alu fewolo ni do kera men kuna jala koro temasiri bororo ila luma payasi koro sina musul ni kanima sina lutiya kama ni dodo ni la kama na bororo sini wa borone ye menu kama na ayiku na fula koro ado ne ila seneto dana ele ila ye jamani ndo do ikoso abulade ni mabula karoron fla ye dafala ni jeli do tumami ko men gitimi na labona hali duya bebi mahila la mena tibla la isolo de kafala nindo ji kera fe woredi sam bili mari ni du bili mari tenji yana ala yen kuma kan peke malo yadi ka bela sigiri sanji ko ka ninya bara minuka ina ala le kan nalli manaya kan nosu kelenya bara ni ma kan na chefionuka membe se alama tentiela ele men kan ne dusula li manaya ma ni wo se na bolo yetu yadi ko nele nyada mfanye ni kela anya tegbero mbili tara ye ya sigirina ye nya sigirin kala ye dogo sigirin kala yala ye nema sanji la ji sigiri janfa bara wara sigiri asanji fene bake na la mbili tara fonyo le folola ye fonyo la wule sigiri sigirin ka bebe bongo le beke na ma beda lo fonyo le ma ko men foni bate o ka bi kubo nyenta be fara ala ni nen no keran fa jitela ado kaburu kono yenna kuma ni kembolo malo yadi Allahu akbar ala nin fa ka lay maliki ji la foya lay maliki tey anya be gbero ye kuma kembolo malo yadi ala ni nen na kan fa jite kado kaburu kono ye kuma ni kembolo malo yadi ala ninneleka samara bo ka yirikito ka su saba ni nyenike ka kuna irenti woloma ni feme nyinin ka ile ala la be kan jamana koro lajina koro mi tarabi sigirin koro yendeme modu ye bongoro na sama kana don few ni aramade men ye bongoro no la naluma bonlo modu ye men ye bonlo la ni harjabara kwele ya bona panente mbili wele du ko na foro la yesanu mayele jambere yesani ndi jambere kaluma yekuna du kaluso dala ba balimana ye wulu fenenso salima bo wulu bara koroma ye wulu fenenso ye fere kariya so ye kangana la mini so ye sigiri so du koro namfuro la fen ka kuma ni name itolo la abi tere bolokolo ya mendo anye karoba ni lomba mendo ala ma no
ibani name ye lo mi no dinko ala ma lo la kay iba kuma ni name ila fudu men nyara ni ka tege ala ma tera iba kuma ni name itolola ila papier ko men nyara ne ko kan ka tedi ma ala ma dini ni ka kuma ni name ila place ko men nyara ne ko place tedi ma na te papier te siena kuma ni name ko do ila papier ala ma siena ni ka kuma ni name ini jangaro le bona ka kende ala do ifadi ko ki boji te bona ala mo sabatila ni ka kuma ni name dem na to brevet de ma na to paki de ma allo mara dolo kani kateme brevet kan allo bara dolo ki kanu bi kateme paki kan dem ye dolo ni dolo ko kan olu ba se classique kono wolo ye wuro go mo ke saraka di ko ba ke ku ide ni teme ele wuro go saraka la de me na ko ro ko paki ni brevet so wolo ne classique bon ko fe dolo ko samana adi mana ko ni film do ko la téléphone kono ah ina wala wuro go la saraka de wuro te banya ko saraka di na ika banya ko saraka ya la wuro ki fanga ba si se ko saraka la wuro tiena la lo ibra jesoro tiena la ni bere la ni ko ngosi dano uyi dano kan si ma balu do bela dano kan ba mo dano kan si ma biano balu do bela le dano kan si ma bulu ni saraka budi ma ki adi mo ma men dano kan kasia balu do bela cho wa do ma adi jabi ba le li sinen to le ko de ci ko waya ida fo ko mi ale la ko mani Allah ele ba ngoro nan fula selila ko riyadi machi da ki ba nan fula selila nan fula fuile ko yiwisi television ko ki ba ala nan fula dila seli wati ko ko mandi ya balonye billahi fefi bana nafula sallam misri da balon ko kun fana natama ila dunya ke ya ka wakiyama de ni sayaki mina kasoro ele ka balon nafsa ya ala ko foni ala batodi billahi to du ko ko kan ni sare junta sayalo ko mo lo ba sawro kala mati yasmala ikende ba budiro kala ya video ko lokula ila yoro dismo ele kendo no budiro kala ya la balon no bayro atesuma pau abrawaya o munyalima suman lay fotaro alhamdulillah fotaro fo mana kan fo ni security min ka sisi fu nyo nyaro naluma o bulo kanisi alu yo nan fula sediro men ye abalon ko sika to bulla ay ni long adala sikile tedi be la jamana kono atedu ila kabla kono ati faso ati naso e nyak se flamen lolo kan wodi to ka balon do be ala le kan nyak se fla wodima ni ma ala sara fe wona la nyak se wollo fe no ala di sawo ila meno ni ki jebe balon do be ma ala nyak se ba fo e lo me ila lo ki mala wa ro ngamini jama hami ala ma sura la hi tolona ye bolo kono tolona kuma ni beiro ko la te fe ni do gala men ju fa bana ya ita la kele ma moto la te ji hadi do ange polisilu ni do ne ngala men ju fa ko no polisilu ndalu ta kuma ran jara ba ke ba mo fa te wala ito ko ni do ne ngala men ko be ita bla de hani ni jama hani ala ma no anan na talu ala malu ma fara anan bala yalu ala malu lawlina Allah pando ni kundo to me jamana kono ala ma lawlina to me islama ya kambi ala ma no yara islama tinu ala malu temena dina de men balu ala malu temena dina korota balu ala malu korota na mara ala jate madia sundo na lu ala malu temena sundo na lu ala malu temena bato ke balu singaro do ala malu temena te woni mendi alu mano ka ne mano dina ni barado ka ala do anno te ala mo kera no dini ala ma sabatila no din de men balu ala malu temena ambo to singaro le do ka seli karo magben rendez-vous kasia rendez-vous sitana rendez-vous lo ka ala dunya ka kela la do be ni tate ya ne sali te ala mo sabatila ayaranda ka kela la do be ni tate ya ne sali do te ala mo rendez-vous men ni yonte kablati galama bulondati galama wuro tamala bo fo rendez-vous le na te ko sali lo kanyama ka kele misena do wi ni yonte akana nyaso ala mo fene chera sei bale menu fene sile nan no sunte kala singaro ne no halalate ala yedunya ka kele misen fene na do wi na itawte ala mo kala ka kele misen na do ina itawte ala mo kala kele ba do ka kundo ke di mana yani ala yasila yani ala mo sabatira ne ime barakala ina
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيجي من أبوني دولو أولا نفتيا تابلو الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أي مفاهيم لا سراباسي علي وراني أني سلي sabula mbase non kuno sise kabana ko semane keto nanye farida folo ko amma yani nyewa jugama woro be ma fa anye sadi anye ala take nyeba nyewa jugama bi ala madani re buda lo bi sunno ko barado brake ni ala sona ay woro di Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. مولاي صل وسلم